מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף ב' עמוד א'. לאמיר א מינוט פארשטיין די נאמען מסכת יומא. וואס מיינט יומא? יומא מיינט די גרויסן טאג, די יומא, דעם הייליגן טאג, דעם הייליגן טאג פון יום הקדוש. יעצט אין די צייטן ס'איז געווען א בית המקדש, איז געווען א כהן גדול, ס'איז געווען קרבנות, שעיר להשם, שעיר לעזאזל, א קדשי קדשים, די פר, א גאנצע עבודה. מיר האבן דאס נישט, מיר האבן נישט קיין כהן גדול, מיר האבן נישט קיין קדשי קדשים, מיר האבן נישט קיין בית המקדש, מיר האבן גארנישט. איין זאך וואס אונז האבן יא, איז נשלמה פרים שפתינו. מיר קענען ליגן אין די סוגיא, מען קען אדורכלערנען די הלכות, מען קען אדורכלערנען דעם סדר פון יענעם טאג, און דורכדעם דאס כאילו אונז זעמער געווען דארטן. מיר האבן מקריב געווען די קרבנות, מיר זענען געווען אין קדשי קדשים, און אוודאי מיר האבן באקומען די כפרה. איז וואס פאר מורא'דיגע געלעגנהייט דאס איז צו לערנען די מסכתא, מסכת יומא, און בפרט יעצט וואס מיר שטייען טאקע די צייט פאר יום כיפור, איז לאמיר זיך אריינלייגן אין די מסכתא, און לאמיר טאקע ארויסקומען און נשלמה פרים שפתינו. זאגט די הייליגע משנה, שבעת ימים קודם יום הכיפורים, זיבן טעג פאר יום כיפור, מפרישין כהן גדול מביתו ללשכת פרהדרין. האט מען גענומען דעם כהן גדול, וואס די גאנצע עבודה פונעם טאג איז נאר קשור מיטן כהן גדול, ווי רש"י זאגט אונז אין פסוק שטייט וכפר הכהן אשר ימשח אותו, ס'מוז זיין א כהן גדול, און דווקא אים, ער מוז מאכן די עבודה פונעם טאג. האט מען גענומען דעם כהן גדול, ומפרישין אותו מביתו, מען האט ארויסגענומען פון זיין שטוב, מען האט אים אוועקגענומען פון זיין ווייב, און מען האט אים אריינגעלייגט אין א צימער וואס ווערט אנגערופן לשכת פרהדרין, וואס דאס איז גאנץ אונטן אויפן צפון זייט פון די עזרה, איז געווען א צימער דארטן, און דארט איז ער געווען א גאנצע וואך. דא זעט מען פון א אנדערע ענגל, מען זעט פון דרויסן, מען האט געקענט אריינגיין פון די חצר אריינגיין צו דארטן, אדער אינעווייניג פון די עזרה האט מען געקענט אריינגיין דארטן, האט מען אים אריינגעלייגט דארטן. אחוץ דעם וואס מען האט אויך געטון, ומתקנין לו כהן אחר תחתיו, מען האט צוגעגרייט נאך א כהן, וואס מען האט אים דעזיגנעיטעד אז טאמער, ווי די משנה גייט יעצט זאגן, שמא יארע בו פסול, אויב ס'זאל געשען א פסול מיטן כהן גדול, העט ער נישט קענען מאכן די עבודה, אבער כ'מוז דאך יא האבן א כהן גדול וואס גייט מאכן די עבודה, האט מען צוגעגרייט א צווייטן. אים האט מען נישט געדארפט איינשפארן אינעם צימער, דאס נישט, אבער מען האט אים געדארפט צוגרייטן די בגדי כהונה, ער האט אויך געדארפט האבן אלע שמונה בגדים, איז האט מען גענומען דעם כהן ומתקנין לו כהן אחר תחתיו, שמא יארע בו פסול, קען זיין ער העט ווערן טמא, א טומאת קרי, א אנדערע טומאה, ער העט נישט קענען מאכן די עבודה, איז פאר דעם האט מען גענומען א צווייטן און מען האט אים צוגעשטעלט, אין קעיס עפעס איז געשען העט מען דיך נוצן. וועסטו פרעגן, מיר ווייסן דאך, איינע פון די עשרה ניסים איז געווען אז קיינמאל נישט געשען אזא זאך, אז לא יארע קרי פאר א כהן גדול, איז אויב אזוי לכאורה וואס פעלט דא אויס איך זאל ברענגען נאך איינעם ס'איז קיינמאל נישט געשען אזא זאך. נאר אין סומכין על הנס. איך קען זיך נישט פארלאזן אויף אזא זאך. וויבאלד במציאות איז עס שייך זאל קענען געשען אזא זאך, האט מען צוגעגרייט נאך א כהן שמא יארע בו פסול. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, אף אשה אחרת מתקנין לו, חוץ דעם וואס מ'האט צוגעשטעלט נאך א כהן, האט מען אויך די אשה אחרת מתקנין לו. שמא תמות אשתו, אפשר זיין ווייב וועט שטארבן, און שנאמר וכפר בעדו ובעד ביתו, די תורה זאגט אונז, דער כהן גדול איז וכפר בעדו ובעד ביתו, און ביתו זו אשתו, איז אז ער האט נישט קיין פרוי עט דאך נישט טויגן, איז פאר דעם האט מען צוגעגרייט נאך א מיידל, וואס זי עט זיין, טאמער עפעס איז געשען מיט זיין פרוי, עט ער חתונה האבן מיט זי. אויף דעם זאגן חכמים ניין, אמרו לו אם כן אין לדבר סוף, אז דו האסט מורא דא פון מיתה, דו האסט מורא זי העט שטארבן, און וואס העסטו אויפטון? העסט צוגרייטן נאך א פרוי, און וואס איז טאמער זי שטארבט, און טאמער די נעקסטע שטארבט, איז דאך אין לדבר סוף, איז פאר דעם צוגרייטן נאך א פרוי דאס האט מען נישט געדארפט טון. זאגט די גמרא, תנן התם האבן מיר געלערנט אין א משנה, שבעת ימים קודם שריפת הפרה, זיבן טעג פאר מען האט פארברענט א פרישע פרה אדומה, דאס הייסט, אזוי ווי מיר ווייסן, א מענטש וויל זיך מטהר זיין פון טומאה, ער האט אנגערירט א טויטע מענטש, מוז ער זיך שפריצן אויף זיך פון אפר פרה אדומה, יעצט פון צייט צו צייט האט מען גענומען א פרישע פרה אדומה, מען האט געדארפט האבן פרישע אש, האט מען גענומען א פרה אדומה און מען האט עס פארברענט. איז די נארמאלע וועג וואס מען האט געטון איז, מען האט גענומען די פרה אדומה, מען האט עס ארויסגענומען אינדרויסן, אויפן הר משחה, הר הזיתים, דארט האט מען עס פארברענט, די בלוט האט מען געשפריצט אקעגן די בית המקדש, און שפעטער די עפר האט מען צוזאמגענומען, און שפעטער ווען מען האט געדארפט מענטשן מטהר זיין, האט מען צוזאמגעמישט פונעם עפר מיטן וואסער, און אזוי האט מען געשפריצט אויפן מענטש. זאגט מיר די משנה, שבעת ימים קודם שריפת הפרה, זיבן טעג פאר מען האט צוגעגרייט א פרישע פרה אדומה, היו מפרישין כהן השורף את הפרה מביתו, האט מען אויך גענומען דעם כהן. ער וואס גייט מאכן די עבודה פון פארברענען דעם פרה אדומה, האט מען אים אויך מפריש געווען פון זיין שטוב. וואו האט מען אים געלייגט? ללשכה שעל פני הבירה, אין עפעס א צימער שעל פני הבירה, די גמרא גייט באלד מסביר זיין וואס דאס מיינט. ווי איז געווען דער צימער? צפונה מזרחה, ס'איז געווען אויפן צפון זייט, אונטן ביים מזרח. ולשכת בית האבן היתה נקראת, און די נאמען פון די לשכה איז געווען לשכת בית האבן. זאגט די גמרא ולמה נקרא שמה לשכת בית האבן, ווי קומט דער נאמען? אינטערעסאנטע נאמען, לשכת בית האבן, פון ווי קומט דאס? זאגט די גמרא שכל מעשיה בכלי גללים, וויבאלד דער צימער, די אלע כלים וואס מען האט גענוצט דארטן, איז געווען אדער פון כלי גללים, דאס איז אדער פון גלל פון די בהמה, אדער שיש, אדער בכלי אבנים, פון שטיין, ובכלי אדמה, אדער ערדענע כלים. איז וויבאלד ס'האט געהאט אזא אינטערעסאנטע כלים דארט, מ'האט גענוצט אזעלכע שטיינערנע כלים, איז האט מען עס גערופן לשכת בית האבנים. יעצט זאגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די סיבה מ'האט גענוצט אזעלכע אינטערעסאנטע כלים? נארמאל איז געווען פון גאלד, פון זילבער, דא יעדע זאך וואס קומט אין טאטש מיט די פרה אדומה, האט מען גענוצט אינטערעסאנטע כלים, פון ערד, פון גלל, וואס איז פשט פון דעם? אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ווייל כיוון דטבול יום כשר בפרה, וויבאלד א טבול יום איז דאך כשר מיט א פרה אדומה, דאס הייסט, איך מעג נוצן א טבול יום וואס ער זאל מיר דא גיין צוגרייטן די פרה אדומה. לאמיר דא אפשר מסביר זיין וואס מיינט א טבול יום, און לאמיר נעמען א שטיקל הקדמה אויף דעם. א מענטש האט אנגערירט א שרץ, איז מדאורייתא ווערט ער טמא. רירסט אן א שרץ, ביסטו טמא. יעדע חולין וואס דו רירסט אן, יעדע מעשר וואס דו רירסט אן, קדשים, תרומה, אריינגיין בית המקדש, אלעס איז אסור. וואס איז די עצה? גיי אין מקווה, גיי דיך טובל'ן. נאכדעם וואס דו האסט דיך געטובל'ט וועסטו זיין טהור. אבער טהור אויף א שטיקל מדריגה, דאס מיינט צו זאגן, דו מעגסט עסן חולין, דו מעגסט עסן מעשר, אז דו רירסט אן חולין וועט עס נישט ווערן טמא, דו רירסט אן מעשר וועט עס נישט ווערן טמא. וואס יא איז אבער, פאר תרומה, פאר קדשים, פאר אריינגיין בית המקדש, דא ביסטו נאכנישט אינגאנצן טהור. ס'פעלט נאך איין זאך, ס'פעלט הערב שמש. מוזט ווארטן ביז די זון גייט אראפ, און ערשט דעמאלס ביסטו אינגאנצן טהור. איז יעצט די שאלה איז אזוי, דער מענטש וואס נאך נישט געהאט הערב שמש, קיין תרומה מעג ער נישט עסן, קיין קדשים מעג ער נישט עסן, אריינגיין בית המקדש מעג ער אויך נישט, מעג ער זיין דער כהן וואס גייט דא פארברענען די פרה אדומה? זאגט ער אזוי, אויף דעם ברענגט די גמרא יעצט א מחלוקת צווישן חכמים מיט די צדוקים, אין פסוק שטייט ואסף איש טהור, איז חכמים האבן געלערנט פון דעם און מען דרש'נט דאס פון פסוקים, איש טהור מיינט א מענטש וואס איז ארויסגעקומען פון מקווה, דאס אז ס'פעלט נאך הערב שמש דאס מאכט נישט אויס, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. מה שאין כן צדוקים זאגן ניין, אונז האבן נישט קיין תורה שבעל פה, דאזענט עקזיסט. וואס איז יא, די תורה זאגט אונז איש טהור, מוז ער זיין א איש טהור, און פאר דעם מוז זיין אז ער האט שוין געהאט הערב שמש אויכעט. ווי די גמרא זאגט יעצט, דתנן, מטמאין היו הכהן השורף את הפרה, וואס מ'האט געטון איז, חכמים האבן מטמא געווען דעם מענטש וואס ער גייט זיך יעצט פארען מיט די מיט די פרה אדומה, מ'האט אים מטמא געווען מיט א שרץ, ומטבילין אותו, און מ'האט אים גע'טובל'ט, צו ווייזן זאלסטו וויסן אזא מענטש איז אקעי, אפילו ער האט נאכנישט געהאט הערב שמש, מ'קען אים נוצן צו גיין פארברענען די פרה אדומה, להוציא מלבן של צדוקים, און איך טו דאס דווקא צו גיין אקעגן די צדוקים, זיי זאגן ס'נישט דא קיין תורה שבעל פה, מ'קען נישט זאגן די תורה זאגט איש טהור מיינט עס טאקע איש טהור און נישט איינער וואס פעלט אים הערב שמש. אויף דעם ווילן חכמים ווייזן ניין ס'איז יא דא, די תורה שבעל פה לערנט אונז אויס זאלסטו וויסן אפילו דו האסט נאכנישט געהאט קיין הערב שמש איז דאס אקעי. שהיו אומרים זיי פלעגן זאגן, די צדוקים, במעורבי השמש היתה נעשית, אז ניין, וואס עפעס? איש טהור, איש טהור מיינט אינגאנצן טהור. איז פאר דעם, וויבאלד חכמים האבן דאך מיקל געווען צו ווייזן קעגן די צדוקים, תקינו לה רבנן כלי גללים, כלי אבנים וכלי אדמה. צו קאונטערבעלענסן, צו ווייזן ניין זאלסטו וויסן פרה אדומה איז נישט עפעס א לייכטע זאך, אוודאי מיר לאזן און מיר ווילן אז דער כהן זאל זיין איינער וואס פעלט אים הערב שמש, אבער דו גיי מיר נישט מיקל זיין דא, זאלסט נישט אנהייבן צו מיינען, אקעי פרה אדומה, יא ס'איז יא וויכטיג, נישט וויכטיג, יא טהור נישט טהור, דאס וויל איך דיר זאגן ניין, ס'איז זייער וויכטיג מען דארף גאר שטארק אכטונג געבן, א מענטש וואס פעלט אים הערב שמש, דאס יא. אבער עפעס א אנדערע זאך דאס נישט. איז כדי צו קאונטערבעלענסן איז מען געגאנגען די אנדערע עקסטרים און געזאגט פאר כלים, נאר זאכן וואס קענען נישט ווערן טמא, דלא ליקבלו טומאה, דווקא אזעלכע כלים וואס קענען נישט ווערן טמא, כי היכי דלא לזלזולי בה כדי מענטשן זאלן נישט גיין מזלזל זיין און זאגן, פרה אדומה, אקעי, יא וויכטיג, נישט וויכטיג, יא טמא, נישט טהור. ניין ניין ניין. ער קען זיין איינער וואס פעלט אים הערב שמש, ווייל אזוי זאגט מיר די תורה שבעל פה. אבער אנדערע זאכן פארקערט בין איך גאר שטארק מחמיר. איז פרעגט די גמרא נאך, מאי שנא צפונה מזרחה? דו זאגסט מען האט איינגעשפארט דעם כהן, מען האט אים מפריש געווען דארט אין יענע צימער, די צימער וואס איז געווען צפונה מזרחה. אויף דעם זאגט די גמרא ווייל כיוון דחטאת היא, די פרה אדומה ווערט אנגערופן חטאת ווי די פסוק זאגט אונז למי נדה חטאת היא, איז פאר דעם וחטאת טעונה צפון, א נארמאלע חטאת, ווי האב איך עס גע'שחט'ן? אויפן צפון זייט. וכתיב בה, און אויך ביי די פרה אדומה שטייט אל נוכח פני אוהל מועד, דער כהן וואס האט פארברענט דעם פרה אדומה איז געגאנגען אויף הר המשחה און ער איז געשטאנען דארטן אקעגן די אוהל מועד, דאס הייסט ער איז געשטאנען facing מערב, אבער פון ער קוקט אריין זעהט ער די מזרח וואנט, איז פארדעם תקינו לה רבנן לשכה צפונה מזרחה, צפונה על שם די מאן ס'האט א נאמען חטאת, מזרחה די מאן ווי דו דארפסט שפעטער שטיין ווען דו גייסט פארברענען דעם פרה, כי היכי דליהוי ליה היכרא כדי ער זאל זיך דערקענען, ער זאל זיין באקאנט מיט די הלכות, האט מען אים געלייגט א צימער וואס איז צפונה, על שם וואס ווערט אנגערופן א חטאת, מזרחה, ווייל ווען דו עסט שטיין און דו גייסט פארברענען די כהן, ווי עסטו שטיין? מזרחה, דו עסט קוקן די וואנט פון די מזרח וואנט פונעם בית המקדש, און דארטן עסטו גיין פארברענען די פרה אדומה. פרעגט די גמרא, מאי בירה? האסט מיר פריער דערמאנט דער כהן וואס גייט פארברענען די פרה אדומה, מען לייגט אים אריין אין א לשכה שעל פני הבירה, ווי איז דער בירה? אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, מקום היה בהר הבית, ובירה שמו, ס'דא עפעס א פלאץ אויף הר הבית, און יענע פלאץ דאס ווערט אנגערופן בירה. וריש לקיש אמר ניין, כל המקדש כולו קרוי בירה, די גאנצע בית המקדש, די גאנצע פלאץ דאס ווערט אנגערופן בירה, די צימער געווען ערגעץ דארטן, ווי? האב שוין פריער געשמועסט, אויפן צפון און מזרח. שנאמר, אזוי ווי עס שטייט אין פסוק, הבירה אשר הכינותי. דוד המלך בעט א תפילה פאר זיין זון שלמה, ער האט יעצט געקויפט די plot ווי מען גייט בויען די בית המקדש, און ער בעט צום באשעפער, ולשלמה בני תן לבב שלם, לשמור מצוותיך, עדותיך וחוקיך, ולעשות הכל ולבנות הבירה אשר הכינותי. פון דעם וואס ער זאגט דארטן ולבנות הבירה אשר הכינותי, זעהט מען דארטן די בירה די גאנצע בית המקדש אלעס ווערט אנגערופן בירה, פאר דעם זאגט עס נישט עפעס א specific פלאץ, די גאנצע בית המקדש ווערט אנגערופן בירה. פרעגט די גמרא, מנא הני מילי? האסט דאך געזען א זייער שיינע פשט, וואס הייסט מנא הני מילי? יעצט פרעגסטו מיר, איך דארף איינשפארן דעם כהן, מנא הני מילי, פון ווי נעמסטו דאס? און עס האבן דא געזען בעצם צוויי פארשידענע פלעצער וואס מען שפארט איין דעם כהן גדול, ערב יום כיפור, און אויך דער כהן וואס איז א שורף פרה אדומה. און די גמרא פרעגט אזוי, בשלמא יום כיפור וואלט איך פארשטאנען, א גאר א הייליגע טאג, די גרעסטן טאג, די יום הקדוש, מען גייט אריין צו די הייליגסטע פלאץ, פארשטיי, נעמט זיך דער כהן גדול וואס גייט אריין דארטן ער זאל זיך צוגרייטן, פארשטיי איך מען לייגט אים אריין, זיבן טעג דארף זיך צוגרייטן, הכנה, דאס קען איך דערהערן. אבער פרה אדומה וואס די גאנצע מצוה איז דאך א חק, איך פארשטיי בכלל נישט וואס דו ווילסט פון מיר, איך ווייס נישט וויאזוי עס ארבעט, ס'איז א חק. און אויף דעם זאגסטו מיר אויכעט, דער כהן דארף האבן הפרשה, מען דארף אים איינשפארן ערגעץ. דאס הייסט ס'האט גארנישט מיטן יום הקדוש. נאר וואס, די תורה פארלאנגט דאס, און אויב אזוי פרעג איך דיר, פון וואו נעמסטו דאס? וואס איז די מקור דערפאר? ס'האט גארנישט מיטן יום הקדוש, okay, איז לאמיר פארשטיין, פארוואס דארף איך נעמען דעם כהן, פארוואס דארף איך אים איינשפארן, פארוואס דארף איך אים מפריש זיין זיבן טעג פארדעם? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב מניומי אמר חלקיה אמר רב מחסיא בר אידי אמר רבי יוחנן אמר קרא, ס'איז א פסוק ביי די שבעת ימי המילואים, ביי די שבעת ימי המילואים האט משה רבינו אויפגעשטעלט די בית המקדש, האט מקריב געווען די אלע קרבנות, און ער איז געווען sort of דער כהן, און ער זאגט פאר אהרן זאלסטו וויסן, כאשר עשה ביום הזה ציווה ה' לעשות לכפר עליכם. די גאנצע routine וואס מען האט היינט דא געמאכט די ערשטן טאג פון די שבעת ימי המילואים, דאס גייען מיר דא מאכן א גאנצע וואך יעצט, און שפעטער די אכטע טאג, דעמאלס דו מיט דיינע קינדער וועלן אנהייבן צו מאכן עבודה. און די פסוק זאגט אונז ווייטער, ופתח אוהל מועד תשובו יום ולילה, דו זאלסט זיצן דא ביי די פתח אוהל מועד, דו זאלסט נישט אוועק גיין, דא איז דיין פלאץ פאר די נעקסטע זיבן טעג. איז נעמט די גמרא יעצט דעם פסוק כאשר עשה ביום הזה ציווה ה' לעשות לכפר עליכם, אז דאס רעדט זיך נישט נאר פון שבעת ימי המילואים, נאר כאשר עשה ביום הזה, אזוי ווי מ'האט געטון אויף יענעם טאג, ציווה ה' לעשות לכפר עליכם פאר שפעטיגע צייטן דארפסטו אויך טון די זעלבע זאך, אז מ'דארף דיך אריינלייגן אין א צימער פאר שבעת ימים, פאר זיבן טעג דארפסטו בלייבן אויף איין טאג. און ער זאגט אזוי, אמר קרא די תורה זאגט אונז כאשר עשה, אזוי ווי מ'האט דעמאלטס געמאכט ביי די שבעת ימי המילואים ביום הזה, אויף דעם טאג, דאס הייסט מען האט יעצט אנגעהויבן אז מען האט געמאכט א פרישה דא פאר זיבן טעג, ציווה השם לעשות האט דער אייבערשטער אויך געזאגט מען דארף דאס מאכן אין קומענדיגע דורות אויכעט, נישט נאר היינט, נאר ס'דא צייטן וואס דו דארפסט דאס אויכעט מאכן. ווען איז דאס לכפר עליכם? איז די גמרא איז יעצט מסביר וואס מיינט עס, זאגט ער אזוי, ווען דער פסוק זאגט אונז לעשות אלו מעשה פרה, ווען די תורה זאגט אונז ציווה השם לעשות, לעשות רעד איך פון די מעשה פרה אדומה, און ווען די תורה זאגט אונז לכפר, אלו מעשה יום הכיפורים, לערן איך ארויס פון דעם יום כיפור. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ס'איז א פסוק. דו פרעגסט מיר פון ווי קומט די גאנצע זאך, מען נעמט דעם כהן גדול, מען איז אים מפריש אין א צימער, מען לייגט אים אוועק פאר זיבן טעג, יא זאלסטו וויסן ס'איז א פסוק. פסוק זאגט אונז לעשות, לעשות מיינט פרה אדומה, און לכפר, דאס מיינט יום כיפורים. און די גמרא איז יעצט מסביר, ווי קום איך אן צו לעשות מיינט פרה אדומה, ווי קום איך אן צו לכפר דאס מיינט יום כיפור. זאגט די גמרא אזוי, ערשט זאגט די גמרא אזוי, בשלמא כולה קרא בפרה לא מתקרם, איך פארשטיי זייער גוט אז די פסוק מוז דא רעדן עפעס פון יום כיפור, און ס'קען נישט זיין די פרה רעדט נאר, אפשר זאג לעשות מיינט אז ס'איז די פרה אדומה, און די גאנצע די פסוק רעדט זיך נאר פון פרה אדומה בכלל נישט פון קיין צווייטע טאפיק, און נאר ביי פרה אדומה פארלאנגט זיך עס זאל נעמען דעם כהן און אים מפריש זיין. און דאס זאגט די גמרא ניין, דאס פארשטיי איך קלאר דאס קען נישט זיין. בשלמא כולה קרא בפרה לא מתקרם, ווייל לכפר כתיב. אינעם פסוק שטייט די ווארט לכפר. ופרה לאו בת כפרה היא. די פרה איז נישט קיין בת כפרה, זי איז נישט קיין כפרה. מען האט עס גערופן פריער טאקע א חטאת, למאי נדרת חטאת היא, דאס איז א נאמען. אבער אז דאס טוט א כפרה, דאס איז זיכער נישט געווען. די פרה אדומה איז דא געקומען כדי צו גיין מטהר זיין דעם מענטש. איז פאר דעם מוז זיין ווען די תורה זאגט מיר לכפר, און די תורה וויל אינדיקעיטן אז ס'איז דא עפעס א שפעטערע צייט וואס מען דארף אויך מפריש זיין דעם כהן, קען נישט זיין מען רעדט נאר פון פרה אדומה, ווייל לכפר פאסט נישט צו פרה אדומה, לכפר האט גארנישט מיט פרה אדומה, ס'איז נישט קיין כפרה. אבער אימא כולה קרא ביום הכיפורים כתיב, אבער וואס יא, לכאורה לאמיר זאגן די פסוק רעדט זיך נאר פון יום כיפורים, כאשר ציוה ה' לעשות לכפר, לעשות גיי טון דאס וואס הייסט גיי זיך זיין מפריש לכפר ווען מען גייט דא האבן די כפרה אויף יום כיפור עליכם. איז פרעג איך דיר ווער זאגט בכלל די פסוק רעדט פון פרה אדומה? אפשר רעדט די פסוק נאר פון יום כיפור, און די תורה זאגט מיר אויף יום כיפור, דער כהן גדול וואס גייט דא אריין גיין לפני ולפנים, ער גייט מאכן א עבודה, אים דארף מען מפריש זיין, אבער פרה אדומה? מאן דכר שמיה, ווער רעדט בכלל פון דעם? און בשלמא די אנדערע וועג פארשטיי איך זייער גוט מען קען דאס נישט זאגן, איך קען נישט זאגן די פסוק רעדט זיך נאר פון פרה אדומה, ווייל לכפר האט גארנישט מיט פרה אדומה, פרה אדומה איז נישט קיין לכפר, ס'איז קומט צו מטהר זיין, אבער אפשר נאר יום כיפור דאס קען יא זיין. אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמרי יליף ציוה ציוה, איך האב א גזירה שווה, איך האב א פסוק ציוה ציוה, כתיב הכא דא שטייט ציוה ה' לעשות, דא ביי די מילואים שטייט כאשר עשה ביום הזה ציוה ה' לעשות, וכתיב התם, און דארטן ביי פרה אדומה שטייט זאת חוקת התורה אשר ציוה ה' לאמור, איז מה להלן פרה אף כאן פרה, אזוי ווי דארטן רעדט מען פון פרה, איז דא רעדט מען אויכעט פון פרה, און דער ציוה ציוה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אינעם פסוק פון מילואים רעדט מען דארט פרה אדומה, ס'קומט אריין דארטן פרה אדומה. ווי די פרה אדומה, מה כאן פרישה אף כאן פרישה. לעשות זאגט מיר יעצט אקעי, לעשות איז פרה אדומה דארט זאלסטו מאכן אויכעט די זעלבע זאך אז דו דארפסט האבן פרישה. עס קומט אויס איך מוז האבן צוויי זאכן דא. תוס' האט אנדערע מהלכים אויכעט, אבער די גמרא אויבן אויף זאגט אזוי, כאשר ציוה און אשר ציוה מיט ציוה, די ציוה ציוה איז א גזירה שווה זאלסטו וויסן, אין דעם פסוק פון מילואים רעדט מען פון א פרה. איז דאס אליינס מיר נישט גענוג, לעשות קומט מיר די תורה זאגן זאלסטו וויסן לעשות, איך זאג דיר, מען דארף טון וואס? זיך איינשפארן, זיך מפריש זיין, פאר וועם? פאר די פרה, און ווי ווייס איך פרה ווייל די ווארט לעשות מיינט פרה, אבער ווי בין איך זיכער אז אין דעם פסוק שטייט ווערט בכלל דערמאנט א פרה, תירוץ איז וויבאלד כ'האב די גזירה שווה פון ציוה ציוה. אויף דעם זאגט די גמרא מה כאן פרישה, אף להלן פרישה, אזוי ווי בשבעת ימים פארלאנגט זיך פרישה, איז אזוי אויך ביי פרה אדומה פארלאנגט זיך פרישה.